Salah siddi parillau doang napagguruangngi gurutta. Sebenarna mappakalembang ma. Iya ko engka gaga maladde tacinnai. Itu naro yasengnge rupa tau de nengka nacappu cinnana. Iya, tuli engka cinnana. Iya, sebenarna tania parillau doangenna napagguruang. Iya, tetapi tarette'na. Iya, iya biasa napagguruang alena gurutta Ustaz Yusuf, Ketua NU Kabupaten Sidrap. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Tusukkuru ri Puang Allah Ta'ala, rigau engkanamu Puang Allah Ta'ala potoki pole ri amate biccuta, napasiruntu-runtu siki ri wettu subue. Parellu pada ipaham makkeda iyatu sempajangnge parentana Puang Allah Ta'ala. Iya massempajang berejamae akkacioreng malebbi pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala enrengnge topa makkacio lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Faqad faza fauzan azima." Engkai tu ri golonganna tau pakalae. De napakala bawang, tetapi engkai pakala loppo. Aga ikala, iyanaritu hawa napessue. Makkutoparo paimeng salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkacio lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala kebahagiaan di dunia maupun kebahagiaan di akhirat, insyaallah. Bahagia. Ibu. Oh, Ibu. Pada melo manemmuki bahagia. Bapak-bapak ya aja nih tanai, Pak, manessami lotu bahagia. Iyaro bahagia, Ibu, iyako ipabbasogi, makkedai tauwe manyameng kininnawa. Manyameng. Iyanatu ampai biasa muncul istilah makkeda salaiko dega nyameng. Pak tau tuli melo manyameng makkoe. Cuma kadang orang terjebak di kata-kata bahagia ini, mega tau terjebak. Aga jabai, biasa makkeda tauwe, "We, nyameng payanu mega waramparanna. Nyameng payanu irita, bahagia payanu irita mega ladde waramparanna." Belum tentu, Bu. Mega tau mega waramparanna, Bu. Bahkan mega tabunganna ko bangnge. Tetapi pole si kasi mapparessa ko dottoro na yacca sia manre nanre. Kasina, nase. Sininna tama-tama labbiku mega. Nulle ro melli, namo sipikulu warra yalli sesso nulle to. Tetapi maneng kasi asa makkoro napaturu Puang Allah Ta'ala, sadena wedding manre nanre. Nah. Mega to tau, mega waramparanna irita, Bu. Tetapi tasekkame nyameng matteru. Iyatu ko mega waramparanna tau biasa irita, mega to tu passappana uleng-uleng. Mega tu passappana uleng-uleng. Iya. Mega cicilanna tu biasa tau mega waramparanna irita. Aja neta bati ko natujuki parri napolero. Surat-surat anu, surat cinta. Iya. Sininna tama-tama lebbiku, bia okko mi pakkitanna tau ko timunna tau nyamengngi tenai dirasakan. Iya. Makanya itu, waramparangnge bukan standar kebahagiaan. Mega to biasa to makkeda, "We, nyameng pagayanu, matanre jabatanna, engka jabatanna, engka kedudukanna." Belum tentu to. Iyatu tau ko engka jabatanna, Bu, parellu itapahang, iyatu yasengnge pajaba tu. Tau ega tu nalayani. Iya, tau ega. Tania tau ciddi. Iya mega e pajaba itu, iya ko pajaba makessing, iya mega itu maderri tuju jama-jamanna tau, de natuju alena. Tuju urusanna te biasa, jama-jama keluarga, urusan keluarga de natuju. Iya. Makanya itu sininna tau-tau malebbiku, ini juga jabatan bukan standar daripada kebahagiaan. Engka to tau biasa, Pak, makkada, "We, nyameng paga yanu, bahagia apa yanu, cantik ladde mana benena." Biasa to nala standar tau ya cantikengnge, ko macantik bene, we, nyameng paja ita yanu macantik benena, bahagia paru. Kadai bapak e naseng niaro bahagia. Iya tu ko cantik biasa benena te, Pak, siladde topa tu lakkena mabbu makkaresoi. Pak, iya tu cantikengnge, de nacantik bawang te, mipe pabbedda-bedda. Mipe yella skincare. Melo pe pabbulaweng na mabello-bello irita. Yelle bajaju makessing-kessing. Jadi abbu pa makkaresoi di aroniwi. Onco pasi aku magaretta lakkenna tauwe. Mega to tau biasa makkada, "Wih, bahagia apa yanu maka garetta lakkenna." Nyameng pa yanu maka garetta lakkenna, oh, balum tentu topa. Iya tu tau ko magaretta lakkenna, Pak, de napaja tassela-sela benena. Iya. De napaja tassela-sela tu benena. Magi na tassela-seleng, iya tu tau ko magaretta na makessing toni sipa'na, mega tu tau macinnai. Mitau ko yalai. Nah, jadi itu juga bukan standar daripada kebahagiaan. Uppanna ye tala standar sininna tau-tau malebbiku e, waramparangnge, jabatangnge, agarettakengnge, acantikengnge ialah standar kebahagiaan, mega ladde sipa makalelleng malomo laoiki. Mega sipa makalelleng. Tega ero yasengnge sipa makalelleng? Iya ku ero denre ialah standar waramparangnge, jabatangnge, makkunrai cantik, ero nigaretta'e, ialah standar kebahagiaan. Yang pertama, iyanaritu lasa siri ati. Iya. Ero ialah standar, lasa siri ati. Mattemma lasa siri atie, engka silasa, yang kedua iyanaritu lasa kedengkian dan kebencian. Iya, iya ku iyaro te denre tala standar. Aja na ita bati kong kata masiri atiki, Bu. Oh, segala rupa carana tu solangiki. Iya. Na iyana lasa siri ati na tela ada Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din." Aja je tasiri ati, aja tanawa-nawai tauwe, yakko engka ipalebbi pappedalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala ri pallawangetta. Aja tasiri atiwi. Iya. Jadi iyaro naccai Puang Allah Ta'ala. Iyaro lasa siri atie. Segala rupa apa je carana tu tau ina de tu hati-hati. Tapi makkeda tije pasenna tau matotta. Ya ko monroki laleng bata na de gaga tau masiri atiki, salai laleng bata. Iya. Ya ko engka kampung tunrui, na de gaga tau masiri atiki, tasalai tu kampung. Magi na de gaga tau masiri atiki, pa de gaga kelebihatta. Iya. Iya tau biasa tu siri ati engka kelebihanna. Jadi di satu sisi yako engka tau masiri atiki, engka tu kelebihatta, parellu sukkuruki. Iya. Tapi di sisi yang lain, uppanna engka tau masiri atiki, hati-hati ki ha. Iya, hati-hati ki. Makanya itu sininna tau-tau malebbiku, niga biasa masiri ati. Itu tu, tania tu, tu tau mabela pada-pada temu. Pada-padatta massilessureng, pada-padatta mabbali bola, pada-padatta pegawai, pada-padatta guru, ya mutu. Pada-padatta jamaah, ya mutu biasa. Iya, bahkan pada-padatta ustaz. Iya. De'gaga tau tanggungi alena makkada leppa pole lasa siri atie namo ustaz. Iya. De'gaga. Kakamma makkada de iya na kenna lasa siri ati de. Tau matempo itu. Pak magai segala rupa memang carana itu setan temmamukke ipengaruhiki. Ya. Ipahangi makkeda makkoro iya manenna tauwe punya potensi untuk kena ini lasa siriatie, engka potensinna tauwe kenna iya lasa siriatie, iyanaro parellu ibolai pabburana. Sarekkoammengngi aja na ikenna ki iyaro lasa siriatie. Aga pabburana sininna tama-tama lebbiku? Sikkiri. Aga sikkirina? Maponco'mi, akkada bawani alhamdulillah. Ini tu sikkirina. Pabburana lasa siriati, alhamdulillah. Iya. Pekko maksudna, panna ipake sikkirie. Misalna engka bali bolata melli oto, mappassu oto iwenni. Aja ero bali bolae mappassu oto baru si. Wah iya, mappassu memang itu iwenni. Tapi nacicil mi. Weh, aja siagagang. Tania tu idi nasuro wajai. Iya. Tania tu aja na ipau si makkalo nacicil. Elona melo nacicil, melo kontangi, elo-elona. Iya. Aga ipoko makkero sininna tama-tama lebbiku, engka si bali bolata, engka si padatta napalebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala, kadaki alhamdulillah. Napaleppeki Puang Allah Ta'ala pole siriati. Iyanaro bawang ibaca, aja nagaga baca yolona, aja nagaga baca monrinna. Alhamdulillah. Iya. Kasi bola, bali bola mabbangung. Oi. Sitingka bolana tambai si jero dua tingka, tellu tingka e. Wah iya, massu memang itu dui banna iwenni. Weh, isseng maneng manaha. Iya. Ya ku engka ada-ada makko sininna tama-tama lebbiku yolona yarega monrinna. Na arahkangngi setangnge untuk bolai iyaro yasengnge lasa siriati. Siddi bawang. Aja na mega ipau, alhamdulillah. Leppaki pole siriati. Pa uppanna-uppanna namattemma'ni lasa siriati, akan muncul kedengkian dan kebencian dalam hati kita. Mompo itu kedengkian dan kebencian, nengka tau masiriati, mattemma'ni ero siriati, nappa ja yangkalinga sana tau siriati, depa nairita tappana majami mani penedding. Iya, majami, nappa yangkalinga sanna. Majami mani penedding. Iya. Makanya ya ko engkana kedengkian dan kebencian seperti ini, dena gaga rapang untuk raih kebahagiaan dunia dan akhirat. Iya. Makanya itu sininna tama-tama lebbiku parellui kita jauhkan diri kita dari penyakit iri hati ini. Makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, ri tujunna iya kebahagiaangnge engka eppa golonganna. Yang pertama, engka tau bahagia di dunia, tetapi manrasa-rasa ko matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yakko lino, oh, napake meloi napake, nanre meloi nanre, nola meloi nola. Tetapi de nasimata matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu manrasa-rasa ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Golongan yang kedua naseng ri gurutta, engka to tau manrasa-rasa kasi okko lino tetapi manyameng-nyameng ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Okko lino de nasiaga pappidalle yalengngi, bahkan hidupnya sederhana, kehidupannya sederhana, pas-pasang, bahkan punya keterbatasan fisik dan sebagainya, tetapi simata matturui ri parentana Puang Allah Ta'ala, akhirnya manyameng-nyameng ko matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, engka to golongan yang ketiga. Alena tona manrasa-rasa ko lino, alena tona manrasa-rasa ko akhirat. De nasiaga pappidalle riwereng ko lino, de nasiaga waramparang riwereng ko lino, de namatturu ri parentana Puang Allah Ta'ala, akhirnya manrasa-rasa ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan golongan yang keempat ini, iya simata yamminasai sininna tama-tama lebbiku, iyanaritu orang yang bahagia hidupnya di dunia dan bahagia hidupnya di akhirat kelak. Iyana yamminasai. Pekkoi cara lolongeng iyaro sininna tama-tama lebbiku, siare-are pakkuraga wedding yola pole ri pappagurunna agamata. Yang pertama iyanaritu yako meloki lolong kebahagiaan dunia dan akhirat, yang pertama yang harus dilakukan adalah miliki sifat syukur dan bersabar. Iya, iyaro paling pammulang iyaro syukur dan sabar. Iyanatu malewa napalettukengngi gurutta, makkeda, "La in syakartum la azidannakum." Syukuruki je pabberena Puang Allah Ta'ala. Ko meloki natambai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tambai ki Puang Allah Ta'ala, syukuruki. Cuma persoalanna iyaro syukurue engka tellung rupa. Yang pertama, engka yaseng syukuru ati. Tegere yasengnge sukkuru ati, iya manenna pappenyamengnge, pappedalle'e ijeppui ri laleng atitta, makkada iya maneng ro pole maneng Puang Allah Ta'ala. Iye, pole maneng Puang Allah Ta'ala riaseng sukkuru ati. Yang kedua, engka to sukkuru naleppakeng lillah. Iyako engka pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaro denre ipoada makkada alhamdulillah. Tapi magampammu iya di. Ai, nisseng manemmo tauwe. Nisseng manemmo, gampammi ipo makkada alhamdulillah, lolong pappedalle alhamdulillah. Alhamdulillah, gampang ladde. Iya. Iyami mawatangi sininna tau-tau malebbiku, iyanaritu sukkuru pangkaukeng. Ini yang ketiga, sukkuru pangkaukeng. Pekkuero sukkuru pangkaukengnge. Contohnya, yako puraki je mingala, nama segala-segala sewe menre, tassidakka-dakkang sesa. Iya, makkoro. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle, tassidakka-dakkang je sesa. Siladdaki tu kui di mana, mebbawa loro sirungi Puang Allah Ta'ala. Siladdaki tottongi tu. Iya. Tappa lolongi cedde ko masigita Lansare. Tappa lolongi ko tau paddie kasi. Iyatu waramparang engka napakkedallekengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu matu masigitta lolongi, baliki lolongi sibawa tau paddie assidekkang. Ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Cuma makkedami Puang Allah Ta'ala, engka to je tu sipa'na rupa tauwe makalallaing. Tigi sipa'na rupa tauwe makalallaing. Engka naseng Puang Allah Ta'ala na Korang malebbina makkeda manu'ah. Tega yaseng manu'ah, iyako maperri i de napaja mannoko-noko, Puang, magi je talinga perriseng makkoe. Magi je mupaddi laddeka Puangnge, muperri laddeka, sisenna wereng asogira, tania pato sekke'na. Iye sipa' makalallainna tau linoe. Iyako ikennai, woi, tania pato noko-noko. Iyako pakennai, mammekko-mekko de nasukkuru. Sipa' kalallainna tau linoe. Iya manu'ah. Itulah yang menghalangi seseorang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyako engka sipa' makkoro. Kemudian selanjutnya, sabar. Ini juga parellu sabbara. Iyako meloki lolongengngi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Makanya Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru salasatun." Iyatu sabbara yang katellung rupa. Yang pertama, sabrun alal musibah. Sabbaraki moloi musibah. Pada-pada mateng malasaki atau ga bencana alam, gempa dan sebagainya, sabbara maneng patel moloi ro. Iya, aga ibaca ko engka makkoro, makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kekamasi de napala iye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Biasa malasa-lasa tauwe, makkeda engka jero yanu tama rumah sakit, maladda-ladda kasi lasana, ibaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Magi je milodong ite mate, depa na mate. Sininna tau malebbiku, tania parilodong to mate, he. Dena ilodong te mate, namo malasa te baca to. Iya. Yang kalinga kareba malasa te baca to. Biasa engka tau salah paham, makkoro makkeda iyami ko mate tena baca de. Namun tu malasa, nakennaki musibah baca. Kemudian selanjutnya, engka tu makkeda sabar ala ta'ah. Sabar dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mallo lisuki esso wenni wekka 5, paling cedde wekka 5 sesso siwenni, lao ri masigi parellu patai sabbara. Iye, sabbara. Iyako de nasabbara tauwe, nappa limangngesso lao mattarawe kada icauna iya. Ko de nasabbara tauwe, jadi sabbara patai. Makanya sininna tama-tama lebbiku, jadi silaingeng tu. Eganna tau malam pertama, malam ke-28 bulan suci Ramadan silaingeng. Pa engka nokko tu, de tau de nasabbara. Iya, de nigaga itu tau de nasabbara. Sininna tama-tama lebbiku sabar ala ta'ah. Termasuk sabar, sabbaraki maringkalinga paccarama, sabbara apa tu tauwe. Iya tau de nasabbara, nappai pura massalamualaikum imangnge maddeni. Iya, tau de nasabbara, pani sekedang ke paccarama, yarega engka keperluan lain. Iya. Sininna tau-tau malebbiku. Nasaba cobanna nissengngi makkeda, iyako tudang-tudang cinampe makko napalollo je tu Puang Allah Ta'ala dosata. Iya, napalollo tu Puang Allah Ta'ala dosa-dosata ko tudang-tudang cinampe makko, demi nairita, pa maselangi matu ko napitangi Puang Allah Ta'ala. Iya, napalollo dosata Puang Allah Ta'ala tu, ko tudang-tudang. Iya, ko de tulle pamila matata tapakkapajattoni aha. Yang penting maringkalinga mi do cilitta. Iya. Taparengkalinga mi do cerita, iya ko de tu mila tapakapajjani. Iya mi ko makapajja mate lanya to paringerang ai. Matinro ni tu sanna. Nah, jadi sininna tama-tama lebbi ke. Datu dang cinampa. Napalolo Puang Allah Ta'ala dosa, sabbara. Kemudian yang ketiga, apa yang harus kita lakukan sarekkuammengngi lolongengngi kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat? Kemudian ketiga adalah miliki sifat qanaah. Makessing tu ye qanaah. Dia pega kapang yaseng qanaah ko iya ko engka anak makkunrai makessing wiring yaseng Nur Qanaah. Engka ga, makessing yaseng Nur Qanaah, qanaah. Magi sininna tau malebbiku ini? Aga yaseng qanaah, iyaro yasengnge qanaah sipa iya engkae tarima madecengngi pabberena Puang Allah Ta'ala. Baik fisik kita maupun jodoh kita, rezeki kita, ajala itarima madecengngi pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, itarima madecengngi. Cuma terkadang makkeda ti Puang Allah Ta'ala engka toje tu sipa'na rupa tauwe makalallaing sisiddi. Tega ero sipa'na rupa tauwe makalallaing, iyanaritu sipa' jazu'ah. Tega yaseng sipa' jazu'ah, iyanaritu, iyatu rupa tauwe magala ladde maddareke. Oh, magala ladde maddareke. Massoi maddareke, apalagi ko maliwasengngi. Macekkei maddareke, apalagi ko mpellai. Iya, sipa'na rupa tauwe. Bosiwi maddareke, magi ji nabosi Puangnge, serrassi maddareke si, magi ji naserra Puangnge. Malampe bacana imangnge maddareke toi. Lampe pa imang. Maponco bacana imangnge maddareke toi. Toga ponco. Malampe paccaramae maddareke toi. Wih, nadareke maneng. Inilah sifat jazu'ah yang menghalangi kita memiliki sifat qanaah. Iya. Sehingga orang yang memiliki sifat jazu'ah, de napaja nadareke alena, Puang, maji kasi nengka inga talinga makko dega nonri kacamata. Puang, magi je nengka kasi mata talinga makko cika'ne? Magi nengka mata makko talinga bulla'ne? Magi kasi nengka linro talinga makko pada sisa laona lapangangnge we? Naderekei maneng. Tatarima bawanni, mapaka cobana naponriase Puang Allah Ta'ala guru ingata. Idi natamba sessa ko bosi. Sessa di cobana bosi. Makanya itu sininna tama-tama lebbiku miliki sifat qanaah. Puang, magi je nengka kasi mageretta lakkenna yanu ya makkomi tapana lakkekku. Weh, tatarima madecenni. Iya tu pappidallena Puang Allah Ta'ala. Iya, jazu'ah. Iya ku, iya jazu'ah, iya apunna iya denna gaga kebahagiaan. Dega nyameng. Tima dareke mataru. Jadi miliki sifat qanaah. Itarima madeceng sininna pabberena Puang Allah Ta'ala, baik sedikit maupun banyak. Makessing atau maja lao ri aleta itarima madecengi. Pasti kita bahagia di dunia, lebih-lebih pi ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jazu'ah, qanaah. Sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge sila sessalakku engkae hadir. Kemudian selanjutnya, untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat, miliki sifat ikhlas, terutama ikhlas dalam memaafkan orang lain. Iya. Ikhlas dalam memaafkan orang lain, iya parellu toi belai. Ka salah siddi sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam biasa najello langsung Nabitta. Tudah-tudangi Nabitta sibawa sahaba laingnge, najello'i sahaba'na makkeda, "Iyaro tauwe ise suruga." Penasarangngi sahaba laingnge, gangkana nataliti ero sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Aga ji ero amala'na, aga ji ero pangkaukenna na ipannessa ko Nabitta makkeda ise suruga?" Nasappa, nasappa, de gaga ji naruntu. Detto gaga makkeda amala sunna aga mana napigau, iyami bawang najama, iyami ro waji-waji e. Iya, iyami ro bawang najama waji-waji e. Iya, gangkanna makkumo nataliti, nataliti, de gaga amala naruntu makkeda aga ji ero napigau iya sahabat e, pannessa muttama suruga, nakko tanassisangngi. Pappenasarani makkeda, "Eh, sahabat, Aga mana je tapigau, mana kana pannessaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, aga mana amalatta. Nakkeda iye sahabat ijello e nange, de tu gaga seddi sahabat. Iya miro bawang waji-waji, iya apoji pigau. Tetapi engka naseng siddi amalakku, ri monri de napa utinro, iya kolona ri aliurekku, pasti naseng sebelukku matinro, waddampengi manengi sininna tau tassalae lao ri iya selama sesso. Iya, selama sesso perputaran waktu satu hari itu sebelum tidur, naddampengi maneng sininna tau tassalae lao ri alena. Jadi ini sininna tau matoa malebbiku, amalan yang yako ipaui magampang, mepi piko ada masussa. Iya, masussa. Millau addampeng masussa, tapi memaafkan itu jauh lebih susah. Iya, makanya nasaba masussa iya gaga suruga pammasena Puang Allah Ta'ala pamalana. Iya. Jadi itu sininna tama-tama lebbiku. Ikhlas dalam memaafkan orang lain. Biasanya engka makkutana, kada pekkuni pale ku yaddampengi tau, isiro tau de naddampengki. Ai urusanna meniro ta. Iya. Artinya apa? Ya, ku engka mopa kesempatan kita bertemu dan saling memaafkan itu lebih bagus. Iyami ko de nagaga kesempatan untuk bertemu, makessiko yaddampengi dosana tau. Tanpa orang lain meminta maaf kepada kita. Iya. Tapi iro denre padangi marejjing tu. Marejjing, tapi kita selalu berikhtiar, tacoba-coba mui. Iya, tacoba-coba mui marejjing, iko coba-coba mi detto. Ditto napalomorangi Puang Allah Ta'ala. Onro rejjinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala, pemalena. Itu, sininna tama-tama lebbi. Kemudian selanjutnya, untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat, pada akhirnya dan puncaknya adalah miliki sifat takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miliki sifat takwa pada-pada ipigau makkokkoe mappuasaki e, itu outputnya, ujung-ujungnya itu nilorengi Puang Allah Ta'ala bertakwa. Yako ipabbasa Ogi yero mitau, mitau lao ri Puang Allah Ta'ala. Pabbasa Ogi takwa e. Cuma silaingeng mitu tau ero Puang Allah Ta'ala, siba tau lao ri padatta ripancaji. Yatu biasa kokoki padatta ripancaji mitau, tuli meloki mabela, iwelai. Mitauki okko ulae, iwelai ulae. Mitauki okko sujangengnge, iwelai sujangengnge. Tapi yako okkoki Puang Allah Ta'ala mitau, penneki mitau ko Puang Allah Ta'ala, penneki mareppe. Penneki macawe, ampe engka to bettuanna laing makkeda, yako engka pakkulleng pigau iya manenna parentana Puang Allah Ta'ala, engka topa pakkulleng niniriwi iya manenna appesangkangnge Puang Allah Ta'ala, iyatu riaseng takwa. Iya. Aga pemala'na sininna tama-tama lebbiku siare-are egana pemala'na. Sesana, "Wa may yattaqillah," nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, "wa ja'al lahu makhraja." Napitangi Puang Allah Ta'ala jalan keluar pole ri masalata, ya, takwa. Pitangi Puang Allah Ta'ala jalan keluar. Na iyatona je yasengnge rupa tau makkokkoe, niga na tau de gaga masalana, kamana masalana te? Iya, pada lain-lainmi masalata, laingngi masalana paggalungnge. Ya paggalungnge, ko memang galung na dega pupu ai, ko tu monro perrina. Laingngi masalana pegawaiye. Laingngi masalana padangkangnge. Iya, laingngi masalana gurue. Laingngi masalana ustaz e. Engka maneng. Ya. Iya masalana ustaz e, mega to tu. Siponanna nahubungi ka panitia tau kue. Pekkui batena hubungi ya, napappile mala, subuh ke-28 sibawa subuh ke-29. Wih, 20 ni ati pitu ustaz yoloku e. Iyaro masalata aga si aje mipau e. Iya, iruntu siro melo ipau, iya siro ka pekko je carana ipau na makessing e. Pekko je carana ipau aja na tersinggung tau e. Iya, pekko je carana ipau na wedding makessing lettu e. Jadi iyaro sininna tama-tama lebbiku. Masing-masing kita punya masalah, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala passadiangi jalan keluar dengan catatan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle tenrisana-sana. Iyana dalle tenrisana-sana luar biasa, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian. Iyatu dalle isana-sana biasa-biasa mo. Tega yaseng dalle isana-sana, aga-aga irissa memang. Iye, irissa memang, iye pegawai iye, irissa memang gaji 3 juta, 4 juta, irissa memang. Iye, pura torokengngi pemerintah makkoro. Iye. Itu biasa mega maddareke, makkeda iya ku irita je gaji de na irulle je, de je naganna ipanreng Anak e, de naganna ipanre na gaya bainewe. Je naganna e. Tetapi sininna tau-tau malebbiku, di antara dalle manessai makkoro, engka dalle tanri sana-sana, itulah yang mencukupi. Makanya itu tuo manemmi anak e, tuo manemmi, tuo mi tomi bainewe. Iya. Mega biasa paggalung, paddara-dara maddareke. Makkeda, "Wi, maddara-dara maje engka apa je anakku massikola, makkuliah, wi, makkomo maddarekena sarjana manemmui." Iya, paggalung-galung makkoro, sai paggalung-galung, macika mi galung numa, iya ko paruma galung sihetto ai, taniana paggalung, paggalung tongeng itu. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge sisellekku engkae hadir. Jadi, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Itu janji Allah. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle tanri sana-sana. Iya. Sininna tau-tau malebbiku. Kemudian yang terakhir, engka salah siddi parillau doang napagguruangngi gurutta. Sebenarna mappakalemba ma. Iya, ko engka gaga maladde tacinnai. Iya. Kamanammu ka je bo tabawa. Iya, ko loki bawa-bawa ki bo 90 peng. Biasa tu engka parillau doang. Apa iya pagguru. Sininna tau-tau malebbiku, iya makkeda gurutta, iya parillau doangnge, iya ko engka gaga maladde cinnai. Nah, itu naro yasengnge rupa tau de nengka nacappu cinnana. Iya, tuli engka cinnana. Iya, sebenarnya tania parillau doangenna napagguruang. Iya, tetapi tarette'na. Iya, iya biasa napagguruang alena gurutta Ustaz Yusuf, Ketua NU Kabupaten Sidrap. Iya, ku engka gaga maladde cinna, iya naparillau doangnge ibaca. Aga parillau doangenna, makkedai, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Apala manenni kapang. Iya. Cuma sininna tau-tau malebbiku, silaingemmi tu. Itu padahal itu micawe ke padangi ya, Pak. Biasa tu miro lapalami pake. Iya, tapi makkedai gurutta silaingeng itu yasengnge baca doang sibawa millau doang. Oh, mega tu tau majjarepa-jarepa timunna, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Tapi mage lettu komi timunna. Makkutomi tu assele'na. Nelorengngi gurutta itu, pekkui carana ada koneksi hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pekkui tarattena napagguruang gurutta, ko engka gaga maladde cinnai. Makkeda gurutta, iyapa tapangolo iya parillau doangnge ko sadiani Puang Allah Ta'ala tarimai. Iyapa talleppessangngi iya parillau doangengnge, iyako napatarimanni Puang Allah Ta'ala. Wih, pekkui carana isseng. Sadiani kaji Puang Allah Ta'ala, depa kaji nasadia. Makkiheng. Yakko engkana pakkulletta bage duai paringngerratta lao ri agaga tacinnaiye sibawa lao ri Puang Allah Ta'ala, tabacani, "Rabbana atina fid dunya hasanah." E Puang, tawerengnga decenna lino Puang. Leppani okkoro cinampa, tillauni agaga tacinnaiye okkoro. Iya. E Puang, macinnaka oto Puang. E Puang, macinnaka motoro Puang. E Puang, macinnaka mabbene Puang. Cinna manetto itu kemiki mabbene. Ko engka anu macinna mallakkai tappa matiaro. E Puang, macinnaka mallakkai Puang, tapi aja taparingkalingai tauwe. Pana cawaiki itu. Iya, Puang Allah Ta'ala na taparingkalingai, e Puang. Sininna tau-tau malebbiku pura ipau cinnata makkoro, illai barakka'na sarekkuammengngi. Aga senna iyaro cinnata, wedding napabarakka Puang Allah Ta'ala, na aja nakkasolang iyaro cinnae. Ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Cuma terkadang orang mega ladde to cinnana, e Puang, talenga motoro Puang, talettokka oto, talettokka bola Puang. Weh. Iyako mega ladde, nasengngi gurutta siddi mi yasengnge cinna, iyako mega ladde tania cinna tapi bannya. Nah, sininna tau-tau malebbiku tacciddi na iye pannennungengnge selama 40 hari 40 malam, iyana tanui. Iyanaro tillai barakkana ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi aja nakkasola ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iya gaga tacinnai, baik di dunia maupun ko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, inappa ibacani, iro. Aga senna, wa qina azabannar. Ibacani, iyaro, wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Talinga decenna ahera Puang, ya, tapaleppa toka pole ri paccalanna api ranakae. Makanya itu, iya ko engka parillau doangetta, purani tillau doangeng cinnata ri Puang Allah Ta'ala melalui doa ini, na de'pa nawerengngi Puang Allah Ta'ala iye parillau doangetta, tayakini dengan pasti makkada engkami tu akkasolangenna itu parillau doangeng lao ri idi. Engka tu akkasolangenna itu gaga tacinnai lao ri idi. Iye, makanya itu sininna tama-tama lebbiku, sikira-kira iyana rapi palettukengngi tennapodo napabbarakka Puang Allah Ta'ala, lao ri pada idi maneng, terutama lao ri alena tau mabbicara. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu ta'ala salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.